Harlong cepat batu aklam along ta World Environment di Catalan pedopon. Nizam karbengong harlong cepat batu aklam along ta me World Environment di arni pacip non si Catalan pedodu. Labang so Catalan lagi jengkai head branch KSA pen song po cirap pet pen si labang so World Environment di Catalan pon pedodu. News export Malong News. Apang sih di labang so karbin labang so news kelang according kedua tu pun kawan apa jerlo. Pina dah litum harlong cepat arlo made halong cebarang kang along litum na dak karbilo charlie asong jengkhai branch pencenglok dak karbilo charlie asong halong cebar sub branch pencenglok titras pencenglok self group pencenglok akol vidaloy lapen ICDS pencenglok kaprek atum ilitum inada halong cebat along lapen da halong cebat youth committee pencenglok ilitum cepang room si pining dak ingdeng plikep ranar cap World Environment Day Arni nilitum tame talon dun lo labang so talon dun along dak harong cepat long tame nilitum thank prang anjo se nilitum labang so thank prang ke e pen nilitum appear the along kasol pui ho appear the along itum la pollution pen chenglok kaprek ason nilitum ki joy ke yi phansi pollution pen nilitum ka hai loving nangji ke do nangji pu ka thak pen nilitum labang so pini ka do ka pen nilitum labang so ham phang ke do am nilitum che pangrum pen si thank ke e asai nilitum deng pono la pen labang so thank ke ka do ka we along ri ke do am tame la puson asai deng pon pu sin nilitum ningji the pon lo Tang tum kedam tang kaprek ning kan sai ben tum labang so non la piniar ni son kan tum talon dun bom son dum ahok nilitum kedam tang aning kan tame nilitum ada halong cepat angkang lo tame nilitum kai ke tame karbilo chole song pen chenglok halong cepat yot pen chenglok kaprek tai tras pen chenglok nilitum kai ke aning kan bang tame nilitum la puson e pon bom mate talon pon bom kami la nang tum la kaprek along ri kaprek tum hal tamen tum pini ka chuni di son dum ala son ki e ke son ni theng kan ki e ke son ni lalu nilitum kaprek la nilitum along ri bang nilitum ki pudunji kang tunga bang ke ahok lo nilitum jongsi pang thai the thengpi ke the nilitum PP pro tangte panahok he put nilitum hem penchenglok kado kawe nilitum tame towar penchenglok kaprek asai development amu tame nilitum kim long le rak long le poi bi tame labang soki kim ke rak along pen kapana hok pen nilitum che epon be hem along tame office long tame nilitum scenario mir scenario penchenglok kaprek nilitum arbo commission green clear shape amir ana thengpian nilitum che epon pensi lapuson thengpi kana hok isi kana hok mai nilitum roni rong thome hem che ilo podangte kana hok abeji pusin nilitum ning chithila se kadok beta mela puson asai sit chudeng ponang pusin nilitum chunri ponang tum long kon an sinang tum ipon tang pini nilitum ke pontang jengkha ahithia long karbilo chale song jengkha branch patir pipon se jengkha ahithia long ke do samsung sing ti amir biria long ta me nilitum hadak etang depen sinan putho dak harong chebat ahawarong ta me nangki ipon nilitum dak na chisik chulo nilimen thare bharorong pi nili harong chebat local along youth president lapen jengkha karbilo chale song along in charge Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.